Hi, Guwahati station kalhung uvin, kaloinu ahung thei tan. Bana Joyce, bana Mimin. Ban ga kum tavinge. All ten. Lai polvom ho dimset ding uve. अभी गुवाहाटी स्टेशन पहुंच गया है। Kan le fa ka kal diu hi. Tulai a hi ka kal to diu hi ve. Ba hi. Le fa kal diu ta. Tua, tu keiho hi Guwahati kache uvin, kaneo san thet in, golhan lai sang kamel ahoi in. Ba ka kum diu tai. Yes. Guwahati station kalhung uvin. Ngai pipi hile. Ka gari lah diu jong itobang ham kalah diu chu akihe thei pon. Ti hile. Ana ve ve phat u hite Guwahati station. Tuna nunglang ana ve taute. Chun te. Numei teni ti che hana nga ve te. Henu, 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 thu de chenei. Hi, hi. Anop tave na. Sangin hat le phadi a. Tua hi. Amu lou e, amu lou e, hethem in. Nang namu lou hin, ama nang namu lou hi. Tua hi Guwahati station. Joyce, nop nasa na ma? Le nop nasa na a? Chi, idam uva le memorial di ta cha. Kon cha va. Enge. Tua hi ipi ipi le. Che che jeng uvin. Keiho ngen ngen kakivel sa sa u chu adih pon. Tua hi ipi ipi le. Hekol vom ho na ve tau te. Tilang lo a che doh de hi da. Lang hung hi dan. Exit. Tua hi ipi le. Auto ka doh. Tua hi kachena diu gari hoilai ham ti chu kakihoulim lai tau hin. Kaloinu kaga holmo jap in. Kamu phat in katha hung nom jap e. टाइम लगता है ना, इसीलिए बोल रहा है ना। बाहर से लेगा। अब क्या ना बोला है भाई? हम लोग railway station से ग्रीन वैली अभी जाना है। घूमने के लिए नहीं आया, हम लोग एक काम के लिए आया था ग्रीन वैली पे। क्या गाड़ी लेना है? गाड़ी तो एक लेने के लिए आया था हम लोग। क्या गाड़ी? ओ, अल्टो K10 वही लेगा, लेकिन वो तो लेने के लिए जरूरत तो नहीं है, ऐसे देखने के लिए आया था। देखने के लिए। अच्छा होगा ना, नहीं होगा, गुवाहाटी में सब आदमी बोला था। मतलब बजट कितना है आप लोग का? बजट का बात तो छोड़ो, हम लोग लेने के लिए नहीं आए, गाड़ी तो कैसा है, कंडीशन तो अच्छा होगा तो हम लोग फिर कल परसों आएगा, हम लोग आज रात फिर वापस करेगा ना। ठीक है, ठीक है, ठीक है। आज रात को कितना बजे जाएंगे आप लोग? पता नहीं हो कितना बजे को जाएगा। बहुत दाम लगी। तो अच्छा अच्छा कंडीशन है बोल के हम लोग आया था। वो है क्या? एक बार देखिए, यूट्यूब में मिला था आपको? हाँ। ठीक है, देख लीजिए गाड़ी। हाँ। एल्टो होने से अच्छा है, एल्टो का ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आता है ना। Alto maintenance free गाड़ी है ना। हाँ। मेंटेन करने से मतलब क्या है, एल्टो कहाँ पे चलाएगा? शिलोंग में? दीमापुर। दीमापुर में चलाएगा? हाँ। बहुत ट्रैफिक लगा हुआ है, देखा ना? देखा है। ट्रैफिक बहुत। Kache che uva, kalhun phat uva. Tua hi True Value kiti, True Value kiti, Maruti Suzuki second hand showroom kijohna mun kalhung tauvin. Hiche security pu hin. Hi karna. Tua hi showroom condition ahin. Second hand showroom WagonR aumin. Hitia jat jat umin. Hiche gari hi ahin kalah gotna chu. Hiche hi second hand chu kalah gotna chu. Hiche hi ahin. Phajeng ahi. Hoisel ahi. Hoisel e. Hiche ahin. Kalah diu chu. Second hand showroom. Hoilai ha office ho. Chu eimi khat dong jao ahin. Asung ga kap le le ni. Chu hi. Asung hi. कौन है? गुजिला तू। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं। Chu second hand ahin. Lang hi lai hi change kabol ya na. Change nabol na. Hin. Tuhin inlang kakile tauvin, gari chu kaladoh uvin. Gari tam behseh jengin. Chu koi ve ta cha va kha. Tua hi bu kaneh diu laitah ahin. Keini lamcha kisuto hana. Gari kalah jou uva, tua Nagaon jong kahin phah nailou ahin. Pung 9, pung 10 lang chu ngai hitan, pung khovah kei diu ahi. Langa ho lamkai teni, ipi kivetsahna dam, ti talou ahin tua hi. Ipi meme kaneh diu ham, ipi ipi adop diu ham, jou tengle nave kit taute le, guys. Chu hin, aman jat vang chu kisei da tante. Henom hon, neihin contact tho uvin lang. Hoiya, hoiya gari kila jong. Lai chu loi mi vom ho bu hi kaneh diu hin. Cha hi bu hon hin. Chu mei kipi na. अभी क्या बनाया है भाई? दाल। दाल। ओ, ये कौन सा गाँव है भाई? मोरीगांव डिस्ट्रिक्ट। हाँ? मोरीगांव डिस्ट्रिक्ट। मोरीगांव। यहाँ से नौगांव कितना किलोमीटर होगा? 50 किलोमीटर। 50? और मंजा पहुँचने से कितना होगा? मंजा तो अभी यहाँ से 50 होगा, 110 होगा। 110। Chu kaloinu ahin. Chu kanulam nu ahin. Ei mut so dan tai. Chu nulam pa. Ba mood fu thim lou ai te. Dimapur a pat na chu kipah ta hung ai hin. Gari hi lunggel bang ka la doh di di kit lou ve he. Pi hi le. Chi kol ho. Tua bu an dom in. Mutton, mutton, raw mutton. Yeah, chicken. Chicken, yeah, chicken. Chi hi. सूखा मछली? हाँ, सूखा मछली दे रहा हूँ। हाँ, दे रहा हूँ, हाँ। Chu ka loinu khun ngagop aneh ding ahitai. Chule kei loinu hin acha, keini hin kelcha kaneh hon di dan ahi. Kelcha, kelcha. Ne mai mai te. भैया, नमक दीजिए। नमक, नमक। अरे यार, kol anchang बनाया है आप लोग। Kol anchang ei neh sau hi, bu hung ve, hung ve, robol bu bang. नमक है ना ये? कोरमा फ्राई डालो। किसका बोला? बोली का नाम है। Masala ha ni na hun. Kya kani nom pi lo. Tua hi. Kelcha sa. Milam pa sa tom e, ga to ki beng. Anyang. Ni ka ka ba le ka chai le. Bua. Nem lou cha mo bu he. To bo ni ai ni ya. Mukbang kibol a koima chan ei duchat pi hi be en te. Mel that. That mo te se. Kunu lam pan ne dan khat ve ga aga pi na te. Ka houlim ni tong. Sei ding kigel, akigel nalai. Boi la o. Bai. Vei ni, vei thum a kibal a kichai le ji. Hoi tu la. Amai jong. A masala nam ni. Nga chu chi to kipolam ne tamo la. Kibo a. Da to ni da to. Kachari ho hun be le ga ne ku. Ni jap so tribal. Ni jap. Video ki play na. Fan ka thu lar ja ka ku he lu ku he. Tinar sa man lo. अरे यार, बाहर, बाहर। बाद में भी देगा, बाद में लेने से अभी देगा। Kanu lam teni jong gari val le khat a kichoh doh lhon a, Dimapur chan kei le ka inneipi in kong thah hon ahi in. Tua hi amani jong Kangpokpi Kukiland ajot hon ding ahitan. Amani jong alhun hon kahse in Pathen in pui hon intin, keini jong adalhah teni jong damsel a nikho khat tengle kakimuto kit diu ti bou hi kinem tah a kingah jing ahi in. Ipi hile amani jong damsel in galhung hon hen lang, keini jong damsel hon ing katin. Lang pet na che de vele. Bolero nung hi jui. Nungah tou teni kimu talou hi. Chu hi. Chu ka loinu. Chu ka nulam nu. Ama hi Apple Buds a teacher jong ahin. Hoitabang school kai nom um a le ama hi contact nabol thei u hi. Ama hi le ka nulam pa ahin. Keini kalval a nem dinmun a isa hi ve tau. Anom in Pu Chingkimanchah hi iti ti hile. Tua hi ka kikhen mong mong diu ahitan. Last, tuni keiho gel a chu von akibang khat kichoh ding, lim kilah ding ti ka gel lou hin. Nikhon eito lou ahitan. Dam a, Kukilen langa keini ka kol jin kha huna kimuto leu vang chu bol teitei ding ahin. Hiche, an ti sei nom nom in sei le pa hin. Nang sei jouse chu ahi e. Like and subscribe, share and bol uvin lang. Imacha jeng a no, hiche channel hi. Ka nulam pa channel hi. Hiche ka nulam pa channel hi like and subscribe, share bol uvin lang. Na bon cha kei uvin support jing te. Ka kikhen diu ahitan. Chibai, last chibai ahitai. Ka loinu e. Jong ka ti tam le. Oh. Jong ka ti tam le. Last chibai ahitan. Ka last chibai. Ka kikhen diu tai. Dam sel sel. Lunghal ame. Ka lunghal ta bou e.